Haino hai mangpili kasui phaisaokha. Bwsaino khibi alka chwla twi kharlaimani. Dolai hangkor bai khopjak Halhali Nakasi parani Raju Debbarmani hik. Bihik Susmita Debbarma bwsai bwsano khibi kwlangwi borokni para ganani sikla chwla bai kharkha. O siklani mung Suresh Debbarma. Kharma chwla bo keboya, bini batijano kwlaio. Tabuk lukurokni swngmung khe hai se, bwsai chwla hamyani bagwi de bwsaino khibi kubuni chwla bai kharkhana? Tabuk bwsai sai tongo bihik Susmita Debbarma Bengaluru no khar thangkha hinwi. Jono ringma karon tini tamni bagwi ring kisa sai khna rwgwi kisa. Nokno ma nima karon wngkha ani bihik buma song nogo thamani. Ano sai kalango ang ma bai malai phaikana, ang sarik kano phaiano. Thik ase, thandi kaham kok sini saka. Hingke bo sarik sanjam thangkha phaiya, ang bumano phone khaikha. Bo sa chini nogo phaiya. Ano khe ang khoj khaikha ang. Khoj khaimang khaimang maya, hingke koyekjon borokno ani dol bai ang phone khai naikha, bong gustino phone khai naikha, kwrwi. Hingke ang tei dui tin ni pore kheno thana thang entry ma khaikha ang, bo kwrwi hinwi. Hingke tabuk se jora, mane bo jaga ni hik bo jaga tong nwng sai da man? Nwng tamo saimanya, kintu bo sonibar dino nokho, same o chwla bo sonibar dino nokho. Mane boro thana hinai nokhor mani omo? Buma song nogo. Oh, hingke buma nok le bo jaga o? Maichang, Mohorani Maichang. Oh, hingke je o chala nwng tak sama je chala bo dino sonibar o nokni okhorjak, mane o chala ni nok khai bo jaga? Chala nok bo Nakasi para no. Oh. Ang nok bo Nakasi para no. Hingke o chala ni bumung sai da man kisa sai kha? Suresh Debbarma. Nini logi song ni bumung khai? Susmita Debbarma. Tabuk sak, mane tabuk sak jora sai da man bo, tabuk ni hik bo jaga tongo borok sai da man, khoj rok ma mankha? Kisa kisa khanamani bini bukhuk twi o chala Bengaluru soikha, hingke ani sonda mola bo bai no sogwikha. Hingke oboni age kuno nok rogo kuno walai khulai rok to tongo? Kuno kaija taija kwrwi bo ano phungo sai kalango, ang ma song nogo thang phaikha hinwi samani thangkha usuno. Kok sai kalango, ang to kuno kok saya. Hingke mane bini bwsa rokno kuno twlangna rok hinwi sa o din rogo? O dino to kuno saliya bo bwsano bo twlangna saya. Hingke ang bwsa ba nwng narwk tingkha di, ang sarikhe phai hinwi sakha ba ang narwk tingkha ta. Hingke nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharna muchung nini hik? Lukurokno kwcharo ang bono jekhano nuksu, nogo phaisu hinwi ang bono kwcharo. Nwng tabuk teisa nini logi song phaikhe kai nwng teisa bo bai kaham kwrwng khe nukhung khanai de na tam? Mo to actually to bwsa tongo, amo tamo nainai no. Hingke o bwrwi ni bumung kisa, nini hik ni bumung kisa sai khna? Susmita Debbarma. Abo bo thai bai khopjak noni o area? Salma area, Salma PS area. Oh, para khai? Para Nakasi para.